jesteśmy winni tym osobom, które nie kalkulowały, które wiedziałeś nad moim indywidualnym życiem, nad moimi potrzebami, jest coś więcej, że ja potrafię oddać nawet swoje życie, zdrowie za to, żeby przyszłe pokolenia miały lepiej. To niewielkie poświęcenie, jakie dzisiaj jesteśmy świadkiem, to powinno nas uświadomić, że jeszcze wiele możemy z siebie wykrzesać. Za tych wszystkich, którzy kochali Polskę i nie mogli zgodzić się na to, by Polski nie było. Niech z krwi niewinnie przelanej braci naszych, pomordowanych w lochach gestapo i czeki, niech z łez naszych matek i sióstr, wyrzuconych z odwiecznych swych siedzib, niech z mogił żołnierzy naszych, poległych na polach całego świata, powstanie wielka Polska.